Wala! Ang laki oh! Ang laki oh! Wala! Ah! May hulog! May hulog! Buti may best. Yun nandun. Ah, ano ya, duwa da? Ay, pako lang. Palikaw lang. Haha. May lumundag daw kasi, maano to no. Umaalog-alog. Yeah. Oh, may naiwan, may naiwan. Dinilas. Niyok! Kawala! Nawa mo? Ano, okay lang, nak? Ha? Okay lang, mas enjoy yung walang ganito. Oh. Ay, buti nga, meron ka best eh. Oo nga. Kaya dapat yung best nyo talaga meron yan. No? Yung... Cellphone mo na full storage. Oh, ay. Ay, na-video yun. Doon kasi nagkano doon. Doon. Mala. Oh. Wag na. Okay. Kaya binanda na magam. Matan?